Akenya no meguthie na mbere kugumirwo ni hathara ya mbura nene ire rathie na mbere kinyagia riu namba ya andu aria makuite ikirugamira 132 ororere makirima angi matigitwo matari wikaro thutha wa kuhofanirio ni matwika na muyuro wa mai. Approximately 350,000 people have been adversely affected across the entire country. 330,000 people. Now, those that have been displaced are 17,000. Itora-ini ria Githambo Kiharo kaunti ya Murang'a arimi no hathara maratara thutha wa itwika kugumira migunda ya macani utuko wa gukio muthi. Richard Muchai ni umwe wa arimi aria maratara hathara kuona o hakuhi itina ciothe cia macani mugunda wake ni ithereririo. Yote hata nyasi hata nini ya ng'ombe hakuna sijui itatoa wapi. Kurumirira itwika riri itora riri hamwe na mangĩ kaunti-inĩ ino ya Murang'a ni magwetetwo gukorwo mari ugwati aikari makiurio guikara mari maitho. Kwa hizo area zingine tumefanya mapping na tunaendelea kuziangalia. Kaunti-inĩ ya Naikuru aikari a matora ma Ngabo na Kaptebo maraikara na wagagu thutha wa rũĩ rwa Ndarugu kuna na kuhumbira daraca iria nyitithanitie matora maya meri. Kila wakati mvua ikiwa kubwa, watoto wenye wanasomaka pande hii hawezi pitia hii daraja, lazima wafunguke zile daraja zingine ziko huko mbali wapitia pande hiyo ama ng'ambo ingine. Aikari aya ni matetetie waki wa daraca ino makiuga thirikari ndire yagia na mubango wa kwaramia daraca ino kuona yakitwo matuko mana hau kabere riria rũĩ rũrũ rwa Ndarugu rwari rukunderu. Hii daraja iliundwa na serikali lakini imekuwa iko chini sana. Hiyo daraja iko chini sana ambao haitakikani iwe vile, ingekuwa imeinuka juu. Kaunti 32 nicio igumirwo muno ni mbura ino ari hamwe na kaunti ya West Pokot kuria andu matanyihiire 40 makuire kiumia kihituku kumana na matwika ma tiri. Thirikari yugite ni ratangikira na njira o ciothe aria mahutitio ni mitino ya mai o kaunti ikigia na handu hari uriro ha aria marikitie kuma micini yao. We are all aware about landslides in Murang'a, but also Elgeyo Marakwet, to move to safer areas. And once this, period of the rain is over, they'll move back. Bura ino itanyitwo guthie na mbere ginyagia muthia-ini wa mweri uyu aria mari icigo-ini iria igwetetwo gukorwo ari ugwati makiurio guthama na ihenya o ta uria kwahoteka. Handu-ini ha Kameme TV, Jutagwo Ngina, Wawadurwa.